Noswaith dda, a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y 5 Sul wedi'r Trindod. Bydd ein llythoedd heno yn dod o Feibl 1620 fel rhan o'n dathliadau yn Eglwys Dewi Sant i nodi 400 mlwyddiant ei gyhoeddi. Beibl 1620 oedd diwygiad y parchedig ddoctor John Davies, Vicar Mallwyd, ac esgob Richard Parry Llanelwy o Feibl William Morgan 1588. Dyma oedd unig gyfieithiad swyddogol o'r Beibl yn yr iaith Gymraeg, tan gyhoeddi'r Beibl Gymraeg Newydd yn 1988. Hefyd, heddiw yw Sul y Môr, a byddwn yn cofio hyn yn ein gweddiau ac yn yr emyn olaf yn ein gwasanaeth heno. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron nef. Garedigion yng Nghrist, ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrymu iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein hyddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab ar ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred, gadawsom heb ei gwneud y pethau dy lasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na dy lasam ei gwneud, gan hynny gweddiwn ar ei Dduw drigarhau wrthym. Trigarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau, gwaredid ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigarhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, Angenau a fy megad y foliant. Dyw brasiau'n canorthwyo.
arglwydd brysur ein cymorth. Gogoniant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd y dechrau, y mae ar hon ac y bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Amen. Molwch yr arglwydd. Molianis fel enw'r arglwydd. Cyfrinach ar rhaid ragionus, rhag terfus gweithredwyf angwiref. Yr rhai a hogant eu tafod fel clefydd, ac ar gydiant eu seithau sef geiriau chwewron, I saethu y perffaith an y ddirgel, an ddismwyth y seithant ac nid ofnant. Am rolant mewn peth drygionus, am chwedleiant am osod maglau yn y ddirgel, dwedant pwy a'i gwel hwynt, chwiliant allan anwireddau, orffennant fel chwilio, cei dod a chalon pob un ohonynt I fofn. Eithir Duw a'i saethau hwynt, a saif I symwth yr archolli'r hwynt. Felly hwy am nant yw tafodau ei hun sarfio arnynt, pob un a'i gwelo ac gilia. A phob dyn a ofna cafyneg a waith Duw, canys doeth ystyriant ei waithef, a cyfian a lawen ychan yr arglwydd, ac abeithian fo, a rhain iawn o galon o'r orfol lefant. Ogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes, oes, oes. Amen. Darlleniad o bennod 28 o lyfr Deuteronomium. Ac os gan rando a grandewi ar lais yr arglwydd y Dduw, I gadw ac i'w neithir eich holl chylchwynion ef, y rhai ar ydw I fi yn ei gorchymyn I di heddiw. Yna yr arglwydd y Dduw a ddesyd yn uwch na holl genhedloedd y ddaear. A'r holl fendithion hyn y ddaw arnat, ac o ddiweddant os grandewi ar lais yr arglwydd y Dduw. Bendigedig fyddi di yn y ddinas, a bendigedig yn y maes. Bendigedig fydd ffrwyth dy fri a ffrwyth dy dir, a ffrwyth dy anifail di, cynnydd dy wartheg a diadellau dy ddefaid. Bendigedig fydd y gawell a ddoes di. Bendigedig fyddi di yn y dyfodiad I mewn a bendigedig yn dyfynediad allan. Rhydd yr arglwydd ei lynion am godant I dderbyn yn lladdedig wrth flaen di,
trwy un ffordd y deiant i dderbyn, a thrwy saith o ffyrdd y ffwant o flaen. Yr arglwydd a orchymyn fendith arna ti, yn dy drysordau ac yn yr hyn oll y dodwch dy law arno, ac ath fendithia yn y tir y mae yr arglwydd y ddiw yn ei rhoddi i ti. Yr arglwydd ath gyfedu yn bobl sanctaidd iddo ei hun, megis y tyngodd wrthi dros cedwi o'r chwynion yr arglwydd y ddiw, a rhodio yn ei ffyrdd ef. A holl bobloedd y ddeiar a welant fod a alw di ar enw yr arglwydd, ac a ofnant rhagot. Yr arglwydd ath lwydda di mewn deioni yn ffrwyth dy fri ac yn ffrwyth dy anifeiliaid, ac yn ffrwyth dy ddeiar. Yn y tir y dyngodd yr arglwydd i stadau ar ei rhoddi i ti. Yr arglwydd a egir ei drosorau deionus i ti, sef y nefoedd, i rhoddi glawydd dir di yn ei amser, ac i fendigio holl waith dy law. A thi a rhoddi echwyn i genhedloedd lawer, ac ni cheisi echwyn. Ar arglwydd ath na di yn ben ac nid yn gynffon. Hefyd, ti a fyddi yn uchaf yn unig ac nid yn isaf. Os grandewi ar orchmynion yr arglwydd y ddiw, y rhai yr ydw i fyny gorchymyn i ti heddiw i'w cadw ac i'w gwneithir. Ac heb gilio ohonot oddi wrth ar holl eiriau yr wy fi yn ei gorchymyn i chwi heddiw, i'r ti diau neu'r ti aswy, gan fyned ar ôl diwiau diaethur i'w gwasanaethu hwynt. Yma y dechrau yr ail lith, yr efengil yn ôl Sant Lyc, y bedwaredd bennod ar 15 gan ddechrau yn yr unfed adnod ar 20.
Ac wedi iddo ddyfod yn agos. Pan welodd fe y ddinas, fe a wylodd drosti, gan ddywedyd, pe gwybiasit ithau ie yn dy ddydd hwn, y pethau a berthynen tith heddwch. Eithir y maent yn awr yn guddiedig o ddi wrth dy lygaid. Canis daw dyddiau arnat, a thelynion a fwriant glawdd oedd amgylch, ac ath amgylchant, ac ath warchaiant o bob parth, ac ath wnant yn gydwastad ar llawr, ath blant o thewn, ac ni adawant ynot fain ar fain, oherwydd nad adnabiost amser dy ymweliad. Ac fe a aeth I mewn i'r deml, ac a ddechreuodd fwrw allan y rhai oedd yn gwerthu yn ddi ac yn prynu, gan ddywedyd wrthynt, y mae yn ysgrifenedig, fy nhi I, ti gweddi yw. Eithir chwiau gwnaethoch yn ogof lladron, ac yr oedd fe beinydd yn athrawiaethu yn y deml. A'r archoffeiriaid, a'r ysgrifenyddion, a phenaethiaid y bobl, a geisiant ei ddefetha ef. Ac ni fedrasant gael beth a wnaint, canes yr holl bobl oedd yn glynu wrtho I wrando arno. A digwyddodd ar un o'r dyddiau hynny, ac fe yn dysgu'r bobl yn y deml ac yn pregethu'r efengil, ddyfod arno yr archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion gyda'r henuriaid, a llefaru wrtho gan ddywedyd, dywed I ni, trwy ba awdurdod yr wyt yn gwneithir y pethau hyn, neu pwy yw'r hwn a roddodd I ti yr awdurdod hon? Ac fe a atebodd, ac a ddywedodd wrthynt, a minnau a ofynaf I chwythau un gair, a dywedwch I mi. Bedydd Ioan, ai o'r nef yr ydoedd, ai o ddynion. Eithir hwy a ymresymasant yn ei plisau hunain gan ddywedyd. Os dywedwn o'r nef, fe a ddywed, paham gan hynny na chredech ef. Ac os dywedwn o ddynion, yr holl bobl a'n llabyddiant ni, canis y maent hwy yn cwbl gredu fod Ioan yn broffwyd. A hwy a atebasant na sgwyddent o ba le. A'r Iesu a ddywedodd wrthynt, ac nid o'i finnau yn dywedyd I chwi trwy ba awdurdod yr wyf yn gwneithir y pethau hyn. Yma y terfyn yr ail lith.
Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y Sant, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yr arglwydd a fo gyda chwi. A chydaf ysbryd ithau. Gweddiwn. Arglwydd ti ar hawr ddim, Crist ti ar hawr ddim, arglwydd ti ar hawr ddim. Ein tad. Ein tad hwnnw tan y nefoedd, sancteiddio'r dynw. Diled y deyrnod, gweled y wyllys, megis yn y nef, felly ar ddeiar hefyd. Dyroi heddiw ein war a beunyddion, a maddau ni'n dyledion, fel y myddeiwn unau'n dyledwyr, ac nac arwain i brofedigaeth, eithin gwareni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos drigaredd arnom. A chaniatau ni dy iachawdwriaeth, Gwisg dywain i dogion ag iawnder. ac nad y ddewis bobl yn llawen. Arglwydd cadw dy bobl. A bendithiad y etifeddiaeth, Arglwydd cadw'r frenhines. a rwy'ch yng nghorwydd o'i ddinek. Arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau. Ac amddiffyn ni bydd yn erthol. Dyw glanhau'n calonau. Ac adnewodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Caniatau ni o arglwydd erfyniwn arnat, yr ysbryd i feddwl ac i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn, fel y boi ni na allwn heb o ti wneud dim sydd dda, allu drw o ti fyw yn ôl dewyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. O llalluog ddiw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn. Dyroedd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni gan i fyddhaeth o'r chmynion, yn gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Goleau'n tywyllwch a tylygwn i ti o arglwydd, ac wrth fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd y nos hon,
Trwy gariad deunig fab ein gwaredwr Iesu Grist. Offrymw nawr ein gweddiau ein tad nefol, ein gweddiau dros yr eglwys y byd yn cymunedau. O llalluog Dduw, anfonais dy fab Iesu Grist mwyn cymodi'r byd a thi dy hun. Can molwn di oherwydd trwy dy efengil, gelwais ynghyd gymuned o gariad ym mhob rhan o'r ddear, ac am fod modd i thweision ym mhob man alw ar dy enw. Boedith ysbryd enyn ynom yr awydd i weddio, a'r awydd i weithio dros undod a chyfiawnder, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Yn ein gweddiau dros yr eglwys heno, gweddiwn yn arbennig dros yr rhai sydd yn gyfrifol am y gwaith o baratoi'r adeiladau mwyn ail cychwyn cynnal gwasanaethau, ar ôl cyfnod hir a'n hadeiladau wedi bod mor ddistaw, heb sain mawl a moliant yn ei rhagfyr. Ro amynedd i'r diamynedd, ro hyder i'r ofnus, a chysur i'r pryderus. Gweddiwn ym ydoethineb i weithredu'n bwyllog, yn gall ac yn ddiogel, a hynny adeiladaeth holl gorff yr eglwys. O llalluog a thragwyddol Dduw, sydd trwy dy ysbryd yn llywodreithi ac yn sancteiddio holl gorff yr eglwys, gwrando ein gweddiau a offrymwn dros dy holl bobl ffyddlon, iddynt allu dy wasanaethu mewn sancteiddrwydd a gwirionedd yn ei galwedigaeth a'i gweinidogaeth gogoniant i thenw, trwy ein harglwydd a'n hiechawdwr Iesu Grist, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. A gweddiwn dros anghenion ein byd. Ac wrth i ni ddechrau ar y gwaith o lacio'r cyfyngiadau, cofiwn am rhannau eraill o'r byd lle mae'r pandemig dal yn ei anterth. Dros India, Brasil, Unol Daleithiau America. Gweddiwn hefyd dros y gwledydd hynny sy'n dioddef eisoes o rhyfel cartref ac sydd nawr yn ymgodymu ar feirws a hynny ag adnoddau meddygol anigonol. Cofiwn ein bod ni oll yn perthyn i'r un hil ddynol ac yn blant i'r un Duw. Dduw y Creuawdwr, gwneithos ni ar dy lun a thelw dy hun, ac achubais ni trwy Iesu Grist dy fab. Bydd yn drigarog wrth yr holl deulu dynol, cymer ymaith y balchder a'r casineb sy'n gwenwywo ein cylonau, dymchwel y muriau sy'n ein gwahanu, ac una ni ar rhwymyn cariad. Defnyddia hyd yn oed ein gwendid i gyflawni dy fwriadau cariadlon ar y ddear, mwyn i bob unigolyn, a chenedl dy wasanaethu mewn cytgord, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros ein cyfraniad i'n cymunedau, a'n cyfrifoldebau tuag at ein ceraint a'n cydnabod, gan gofio bod pob cymuned yn rhwydwaith gyfoethog o berthynas ac ymroddiad, ac hebddo y mae cymuned yn dlotach. Ysbryd glân, rhoddwr bywyd, creir ni ddod yn gyflawn yn o ti, ac i rhannu'r bywyd hwn ar y ddeiar gyda'n brodyr a'n chwiorydd. Deffra ymhawb ohonom dosteri a chariad. Rwy ni'n erth a gwroldeb i weithio dros gyfiawnder yn ein cymunedau, i greu heddwch o fewn ein teuluoedd, i gysuro'r claf a'r rhai sy'n marw, ac i rhannu'r hyn sydd gennym gyda'r rhai sydd mewn angen, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Ac heddiw ar Sul y Môr, gweddiwn dros bawb sy'n dwyn ei bywoliaeth o weithio ar y môr, mordeithwyr sy'n cludo nwyddau o un rhan o'r byd i'r llall, pysgotwyr, a phawb sy'n dewis am ddena ar y môr neu ar ei lannau. O llalluog Dduw, a wneithos dy môr a phob peth sy'n ymsymud ynddo,
Caniatâ fod cynheuaf y môr yn cael ei gasglu'n ddiogel, ac amddiffyn bob pysgotwr a morwr yn mheryglon y dyfnfor, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dyma weddi gan gymorth Cristnogol, wrth i'r cloi mawr lacio a ninnau oll yn dysgu fyw yn y normal newydd. Arglwydd, wrth i'r cloi mawr ddod i ben, wrth i deuluoedd gwrdd a chofleidio, wrth i'r treithau a'r bryniau brysuro, wrth i fusnesau fasnachu a gwasanaethu, helpa ni gamu allan mewn ffyrdd newydd, ffyrdd fydd yn cyfrannu at heddwch a chyfiawnder a bywyd, ein byd a'i bobl i gyd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A chyflwynwn ein bywydau a'r wythnos sydd o'n blaenau i ofal a dwylo ein tad nefol, yng ngeiriau gweddi o'r 8fed ganrif gan Alcwyn Sant. O Dduw da grasol, rwy'n i gipolwg o'th golwg o'th ogoniant, dwy'n ni o gysgodion y nos, i doriad gwawr a goleini'r dydd, fel y gallwn fyw a bod yn dy gwmni, dad, mab ac ysbryd glân. O leini tragwyddol, llywyrchan ein cylonau, daioni tragwyddol, dwy'n ni o afael drigioni, grym tragwyddol, bydd yn gefn i ni. Doethineb tragwyddol, bydd yn gefn i ni. Doethineb tragwyddol, gwasgara dywyllwch ein hanwybodaeth. Tosteri tragwyddol, trigar ha wrthym, fel y gallwn gyda'n cylonau ein meddyliau a'n crebwyll, chwilio amdanat a dod o hyd i ti, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dywedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Ac fe aeth i mewn i'r deml ac y ddechreuodd fwrw allan y rhai oedd yn gwerthu ynddi ac yn prynu, gan ddywedyd wrthynt, y mae'n ysgrifenedig, fy nhi i, ti gweddi yw, eithir chwi ei gwneithoch yn ogof lladron, y 5 a'r 6 adnod ar 20, o'r 4 bennod ar 15, o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Un o'r golygfeydd mwyaf trawiadol yn yr Efengylau yw'r olygfa o dan sylw heno, sef Iesu yn glanhau'r deml. Mae'n drawiadol oherwydd cawnolwg wahanol ar bersonoliaeth Iesu, nid Iesu y ffenestri lliw sydd yma,
Na chwaith yr Iesu a ganwn amdano mewn emynau Victorianaidd megis Iesu mwy na thirion. Na chwaith yr Iesu a darllenwn ni amdano fel arfer yn yr Efengylau. Mae tueddiad i ni feddwl am Iesu fel yr athrog o ddefgar ac amyneddgar, y dyn addfwyn a gostyngedig, y dyn oedd yn derbyn pawb ac yn barod ei gymwynas i bawb oedd yn mofyn ei gymorth. Ac mae'n wir i ddweud y gwelwn ni'r agweddau hyn i gyd ar waith y mywyd Iesu. Fe welwn Iesu yn gadael ei hun, heb geisio mwrthod, heb geisio amddiffyn ei hun, i gael ei fradychu ddwylo'r milwyr yng ngardd Gethsemane. A phan cododd un o'i ddisgyblion yn erbyn y milwyr gan ei bygwth a gleddyf, ymateb Iesu oedd, dychweld y gleddyf i'w le, canis pawb ar y gymerant gleddyf a ddifethyr a chleddyf. Roedd Iesu yn un oedd yn ymwrthod a thrais, a thrwy gydol ei dreialon dirdynol a chreulon cyn ei groeshoeliad, fe welwn Iesu yn union fel y gwas dioddefus yn llyfr y proffwyd Eseia, efe o'r thrymwyd ac efe ag ystuddiwyd ac ni agorau ei enau, fel oen yr arweinid ef i'r lladdfa. Addfwynder, goddefgarwch, caredigrwydd a gostyngeidrwydd a'i ofal di-diedd tuag at eraill, dyna'r rhinweddau a'r cryfderau y gwelwn ni yng nghymeriad Iesu fel arfer. Rhinweddau a chryfderau yr ydym yn gyffyrddus iawn â nhw, yr Iesu sy'n ŵr bonheddig ym mhob sefyllfa. Ac felly, pan da ni'n dod at Iesu yn glynhau y deml trwy fwrw allan y cyfnewidwyr arian a rhai oedd yn gwerthu ynddi, fe welwn rhan arall o'i gymeriad sy'n gwneud i ni deimlo chydig yn anghysurus. Sut dyn ni'n esbonio Iesu yn colli dymer, yn dangos ei natur, ac yn defnyddio gorthrwm i gyflawni ei waith. Doedd dim un ffordd arall o fwrw allan y cyfnewidwyr arian a'r gwerthwyr heb ddefnyddio grym egni corfforol. Does dim yn oddefol yn y ferf bwrw allan. Ac os y teimlwn ychydig yn anghysurus ar olygfa hon, yna rydym yng nghwmni da, oherwydd oedd yr oedd lyc ei hun ychydig yn anesmwyth ar ffordd yr aeth Iesu ati i'l glanhau'r deml. Ychydig iawn yw'r manylion ganddo, yn wahanol iawn i Efengyl Matthew wrth gwrs, sydd yn rhoi ni'r manylion am Iesu yn dymchwel i lawr fyrddau yn y wydwyr arian a chydeiriau y rhai oedd yn gwerthu colamenod. Nid â grym ei eiriau y bwriodd Iesu nhw allan o'r deml, ond â grym ac egni corfforol. Wrth gwrs, dyn ni gyd yn gwybod beth yw i golli ein tymer, i weld coch, efallai hyd yn oed colli'r rheolaeth ohonom ein hunain. Ond ydy hynny ddim yn cyfiawnhau trais. Fe allwn ni ddweud bod Iesu wedi ei lenwi â dig cyfiawn, ac yr oedd hynny yn ei gyfiawnhau yn ei weithred o fwrw allan y rhai oedd yn cymryd mantais o'r tlawd yn y deml. Efallai fe allwn ni ei weld fel gweithred proffwydol, y neges yn cael ei chyfleu trwy'r weithred. Wedi'r cyfan, nid oes unrhyw sôn am Iesu neweidio neb. Y byrddau a'r cadeiriau oedd yn ei cael hi ganddo, nid y pobl oedd yn trin yr arian ac yn gwerthu. Roedd dig Iesu yn cael ei anelu at yr arfer o gyfnewid arian, a'r elw oedd yn dod o hynny i lenwi coffrau'r deml, nid at y bobl ei hunain. Wedi'r cyfan, wrth gyfnewid arian, yr oedd y cyfnewidwyr yn cael comisiwn go lew. Heb yr arian arbennig, doedd dim modd rhoi rhoddion i'r deml, a doedd dim modd prynu ar gyfer y berthu. Felly, roedd yn rhaid newid arian pob dydd i arian arbennig y deml, mwyn prynu'r anifeiliaid ar gyfer yr aberthu. Ac i wneud pethau'n wath, roedd yn rhaid prynu'r anifeiliaid yn y deml mwyn sicrhau ei bod yn ddynam, ac felly roedd gan y cyfnewidwyr arian yr wyth hint i godi comisiwn fel y mynont a gwneud elw da iddyn nhw eu hunain. Felly yr un modd gyda'r gwerthwyr yn y deml, roedd modd prynu par o golamenod yn y farchnad tu allan i'r deml am siecel, ond oedd dim modd sicrhau yr oedd y rhain yn ddynam ac yn mynd i gael ei derbyn gan yr offeiriaid.
Ac felly, yr oedd gan y gwerthwyr yn y deml yr rwydd hynt i godi dwbl neu teir gwaith cymaint. Roedd yr holl beth wedi troi'n fusnes fawr a'r nod oedd gwneud elw, nid dwy'n gogoniant i ddew. Roedd yn fusnes oedd a thwyll yn rhan ohoni. A phwy oedd yn dioddef y mwyaf, pwy oedd yn cael ei cadw allan a'i rhwystro rhag ymuno yn yr addoliad, ond y clotaf o fewn i'r gymdeithas, a'r pererinion oedd yn ceisio gwneud popeth yn ôl y ddeddf, ac eto yn cael ei rhwystro gan y costa uchel mwyn addoli'n iawn yn y deml. Dyma'r anghyfiawnder roedd wedi peri Iesu golli ei dymer a datgan, y mae'n ysgrifenedig, fy nhi I ti gweddi yw, eithir chwi a'i gwneithoch yn ogof lladron. Y lladrata a ddaeth o'r elw anonest, dyna oedd wedi peri Iesu golli ei dymer. Ti gweddi yn gyntaf oll oedd y deml I fod, lle I bobl o bob cenedl o dan hael ddod I offrymu ei gweddi. Yn llyfr y proffwyd Eseia fe gawn yr adnod sy'n cyfleu y weledigaeth hon, fy nhi I a elwyr yn digweddi i'r holl bobloedd, medd yr arglwydd. Ond roedd rhywbeth wedi mynd o'i le. Y deml oedd galon y genedl, y deml oedd galon Jerusalem, y deml oedd galon y ffydd I ddewig, ond yr oedd rhywbeth wedi mynd o'i le ar galon. A phan nad yw'r galon yn iach, y mae'r corff cyfan yn dioddef. Roedd trychwant dyn am arian ac am elw, am safle a grym wedi difwyno'r weledigaeth honno'r deml yn tŷ gweddi I bawb. Yn lle bod yn fan I gyfarfod â Duw, yr oedd yn lle oedd ei bryd ar mamon, arian ac elw, ac nid ar wasanaethu Duw. Y tŷ gweddi wedi troi'n ogof lladron. Ac mae hynny'n rhybydd I bob sefydliad crefyddol, pob tŷ cwrdd, pob addoldy, pob adeilad eglwys. Pan ynghofiwn ni mai prif pwrpas yr adeilad yw fod yn tŷ gweddi yn gyntaf oll, yna mae'r adeilad ei hun yn golli ei pwrpas sylfaenol o ogoneddu a gwasanaethu Duw. Ac fe ddylai'r olygfa hon o'r Iesu'n bwrw allan y cyfnewidwyr arian a'r gwerthwyr wneud I ni deimlo'n anghysurus, oherwydd mae'n ein herio ni I weld ni ddylwn goddef anghyfiawnder. Y dylai pob golygfa sy'n gweld eraill yn cael ei twyllo a'i gormesu, y tlawd yn cael manteisio arnynt a phobl yn cael ei cau allan, wneud I ni deimlo'n ddig, oherwydd yr un drostieri cofiwch, oedd wedi peri Iesu wylo dros Jerusalem, oedd yr union un tostieri, oedd wedi peri iddo fwrw allan y cyfnewidwyr arian a'r gwerthwyr o'r deml. Mae teimlo'n ddig yn dangos ein bod yn gofalu ac yn caru. Gofalu bod pawb yn cael yr un cyfiawnder ac yr ydym yn caru'r cyfiawnder hwnnw. Ar y degau, y mae sefyllfaoedd sy'n gwneud I ni wylo, oherwydd fe wyddom ni allwn wneud dim I newid y sefyllfa honno. Ac fel Iesu yn edrych ar Jerusalem ac yn wylo oherwydd fe wyddai nad oedd modd iddo newid ei thynged, mae degau eraill pan mae sefyllfaoedd sy'n gwneud I ni deimlo'n ddig, oherwydd fe wyddom ni ddylent fod felly, bod modd iddyn nhw newid. Mewn sefyllfaoedd felly, y cawn ninnau yn galw I ddefnyddio'r dig a deimlwn nid I ddwy'n trais, ond I ddwy'n newid. Newid sy'n arwain at degwch a chyfiawnder I holl blant Duw. Wrth fwrw allan y cyfnewidwyr arian o'r deml, fe ddechreuodd Iesu ar drywydd a fydde'n arwain o fewn yr wythnos honno i'w groeshoeliad a'i farwolaeth ei hun. Ac eto, fe welwn yno ar y groes, yr un all newid ein cylonau ni gyd, y gwas dioddefus, Iesu Grist ein harglwydd ni. Amen.
ag stormig ac yn bydrwy mawr, a molwn di drigarogiwr angofio pawb ar dir amor. Tangnefedd Duw, sydd i'w chlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw, a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac adrigo gyda chwi yn wastad. Amen.